Buongiorno, buongiorno a tutti, Massimiliano Verde, Presidente dell'Accademia Napoletana per il progetto Nuje. Hello to everybody, Massimiliano Verde, President of Neapolitan Academy for the project Nuje, Nuje project, to the for preserve Neapolitan language and heritage for everyone, every Neapolitans in all around the world. Oggi abbiamo il piacere di avere la presenza del soprano lirico drammatico Teresa Sparaco, la quale ha ben volentieri ha voluto dall'alto della sua arte, la sua classe artistica e musicale, ha voluto aderire a questo progetto dell'Accademia Napoletana, Accademia Napolitana, per parlare in lingua napoletana, visto che il suo progetto va all'UNESCO, 'Ncoppa Lingua Napolitana, di ciò che lei sta facendo e dell'importanza, ecco, dell'importanza della lingua e della cultura napoletana espressa anche nella sua arte. Prego. Salve, ciao Massimiliano, sono felicissima di essere stata qui con te e la mia considerazione è che l'arte della, della lingua napolitana si deve portare avanti, non deve essere dimenticata, come abbiamo detto anche dentro alla, prima alla, al convegno e ti posso dire che con la, la mia considerazione è che io porto avanti col mio canto napoletano la lingua napoletana nel mondo, vado all'estero, vado a San Marino e vogliono solo me. Vado a, vado a, Tashkent in Asia centrale e vogliono solo me. Ho fatto concerti da Tashkent a Samarcanda e vogliono la canzone napoletana e la cantano la canzone napoletana. Quindi chi meglio di noi, me come le Dame del Regno e che è il mio ensemble, sono musiciste e cantanti con direttore d'orchestra, tutto al femminile che vestono abiti della seta di San Leo, cioè borbonica. Andiamo avanti e portiamo e facciamo ascoltare la nostra canzone classica napoletana dal Settecento fino al Novecento, le canzoni classiche proprio. Quindi da Finestra Vascia, Palummella, O Sole Mio, Torna a Sorriento, tutte queste cose. E io appoggio te e l'Accademia Napoletana per questo progetto, per poter far sì che tutto il mondo possa avere questo nostro patrimonio, che è patrimonio dell'UNESCO, la lingua napoletana, la canzone napoletana. Grazie. Grazie, grazie a te. Allora due parole, una in inglese. Thank you so much Teresa for your art and to support this project of the Neapolitan Academy. Grazie assai Teresa per girare la mano a questo progetto dell'Accademia Napoletana, Accademia Napoletana for the Italian. And this project is for the, every community, Neapolitan community all around the world, but overall for the youngest generation, per creature in Napoli, perché hanno bisogno di recuperare e raccattare sta lingua grazie pure all'arte e Teresa. Grazie. Grazie. Grazie a te. Grazie a te. Thank you so much.